saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 1 na ndatĩka 31. Na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti, na nĩĩthĩwa nĩ nake Teresia Mwende ũla ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Mbee nĩ maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Asyai sukulunĩ wa mũsingi wa AIC Kĩthimanĩ kũatĩanĩa matũngĩwe ilovia siũtw'ĩka ta sya maendeeo, ĩndĩ ikatũmĩka naĩ. Amanyĩw'a Katũmanĩ kũvinga lelũ wa Masakũ kũthi Wote, masomo maitambaĩka Gatoto Primary, sukulu yenda ũtw'ĩkĩthw'a wa silikalĩ. Atongoi kauta kũkwata Kalonzo mbau mĩatĩanĩo yĩtwaĩĩw'a mwei wa katatũ, IEBC yethĩwe ĩtevo. Na Archbishop Ndambuki kũtũla mũtĩ ateti malikya ũteti maũndũnĩ ma kũtekwa Nyala, ana katĩ wa ala mateketwe Nyala maile kw'o ũmũnthĩ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwĩkwĩthwa tũyosa woni waku nambanĩ ya 23915, kana vaya mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Na twĩambĩlĩlya maũndũ ma ũkui nĩmatambaĩka kwa kavinda lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Wote Makueni. Ĩtina wa amanyĩw'a sukulunĩ wa mũsingi wa Katũmanĩ kũvinga lelũ ũsu, maiteta ĩũlũ wa mbanga mbingĩ ila syĩthĩĩtwe iyĩkĩka kĩsionĩ kĩu, vala kĩokonĩ kya ũmũnthĩ mũmanyĩw'a ũmwe ũkwatie maũũmĩsye manene na ĩtina atiwa nĩ thayũ aendee kũkwata ũiiti. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Kĩĩo, tei, na kĩmako nĩsyeekũmbĩla amanyĩw'a, alimũ, ũndũ ũmwe na asyai ma sukulu wa mũsingi wa Katũmanĩ. Ũu ũũka ĩtina wa mũmanyĩw'a ũmwe woo kũkimwa nĩ ngalĩ ya kĩmbene kĩokonĩ kya ũmũnthĩ na kũkwata maũũmĩsye manene mũno. Ĩĩ ti ĩvinda ya mbee kwĩthĩwa twĩ na thĩna ũsu. Last term no vanakongetwe kana kangĩ kaũmĩa. Mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ, Mwandu Justin Kĩmanthi, na neena kĩsionĩ kĩĩ kya Katũmanĩ, vala vakĩtĩkie mbanga ĩno, nĩwaelesya kana kĩĩ tikyo kĩko kya mbee kya amanyĩw'a kũkongewa kĩsionĩ kĩĩ, vala wakũlya mũvea wa malelũ manene vaa nthĩ ya Kenya, KeNHA, kwĩkĩa tũmondo kana bumps sya lelũnĩ kĩsionĩ kĩĩ nĩ kenda kũsianĩa mbanga isu ila syĩthĩĩtwe sikĩtĩka nũndũ wa ngalĩ kwĩtha syĩvĩta kwa mũendo wĩ ĩũlũ mũno. Kwoou twĩkũlasya ala concerned na matonye ũtwĩkĩa bumps na vaa tũyĩtha na zebra crossing, wĩthĩe syana sitũ ikĩla lelũ nĩ safe. Ithyĩ ta syana na alimũ nĩtwĩthĩĩtwe na thĩna mwingĩ. Syana syĩthĩĩtwe ikĩongewa vaa ngeitinĩ ilika sukulu, na kwakyanĩ kana kamwe kaitũ ĩkakongewa vu. Kwoou kitũ twĩũkũlasya nĩ kenda tũseũvĩw'e bumps na tũyĩkĩwa road, zebra crossing, wĩthĩe syana ikĩla lelũ syĩ safe. Nake mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya mateleva ma bodaboda nĩwaendeea na ũseng'a nĩkĩ mũvea ũsu wa ũthĩnĩkĩa malelũ manene wa KeNHA wĩthĩĩtwe na ngusya nene, nũndũ ĩvinda kũthi yĩla yĩngĩ nĩmethĩĩtwe maandĩkĩte mavalũa mayenda kĩsio kĩĩ kĩkĩwe tũmondo, ĩndĩ kĩyaesa kwĩkĩwa, na kũvikĩa vau andũ mbee wa elĩ na ala na atwai ma bodaboda nĩmaminĩte ũkwata mbanga, o na elĩ makatiwa nĩ thayũ. Nũndũ kuma mwai ũũ wa Ndisemba matukũ meana ũu, vaa vakongewe andũ elĩ makakw'a vaa stage ya vaa kũlika Vota. Andũ elĩ tĩkakongewa makakw'a. Aya, vaa vakongewe o twana tofauti. No ũmũnthĩ vakongwa kamwe mũno ĩ personal wĩsembete. Na personal ũsu wakakonga, twĩ na woo mwingĩ mũno vyũ. Nũndũ oyu ti ũneena kana ku ke Kenyatta. Na ithyĩ twĩ na woo mwingĩ. Nũndũ o na lelũ ũndũ seũvw'a, nĩteetisye bumps na takũlya, tĩkĩwe bumps kuma road block mpaka vaa sukulu wĩse ĩthĩa ngalĩ iũvĩta isembete. Na tĩkilasya takũlya, tĩkewa tĩandĩke valũa, ũkethĩa atĩ twangwa ũu, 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 ũu. Nũndũ valũa tĩandĩkĩte tilivo kalivu ivika 5, 10, na tĩyaaĩsa ĩthukĩĩw'a. Kwoou ithyĩ tĩyũniti ũvoo wa ngalĩ kũvĩta ĩsembete kana ata. Kĩla tĩenda vaa ithyĩ tĩĩtya bumps. Ona Ruto enda atavw'e e vala ũĩ, vaa tĩenda bumps. Tĩeka andũ maitũ mathelele vaa. Aya nĩasya vaa Katũmanĩ stage vakinĩwe andũ elĩ ma mota, na elĩ makatũlwa maaũ. Kwoou ĩtĩ ũkũlya kwa ndaĩa vatonyeka kuma road block kũvika vaa primary school, tĩkĩwe bumps ĩkenda andũ masũvĩĩke. Nake MCA wa Kalama Boniface Maeke, na ũla wavika kĩsionĩ kĩĩ kya Katũmanĩ, nĩwathana kana nũkũsukumĩĩa mũvĩa wa KeNHA kũĩkĩĩthya kana kĩsio kĩĩ nĩkyeekĩwa tũmondo na mbano sya lelũnĩ ila ikatetheeasya amanyĩw'a asu kũkĩla vate mũisyo o na ũmwe. Mheshimiwa, nĩtweew'a kĩndũ kĩla kyeekĩka vaa kwakya, kana kana kamwe kakongwa ĩso ta community tũnathikie andũ elĩ. Na yĩla syana syooka syavinga lelũ, prayer yoo no ĩmwe, nĩ kana kwĩkĩwe ta bumps. Na ũla nooka ĩneew'a na ndyasya kwa sukulu wa Katũmanĩ Primary, nĩ pole sana nũndũ wa ũtiwa nĩ thayũ wa mũnyanya wenyu. Na tũyasya nũndũ syĩndũ syonthe syĩ procedure. Nauma vaa nye ta mũtongoi wenyu, nĩngũi vaa ovisinĩ wa Kenya National Highway Authority, tũ discuss na mainjinia, na nĩngũneena na mũjumbe witũ, na ndineena na all stakeholders, tũhakikishe bumps ĩno ĩyeekĩwa na speed controls. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Katũmanĩ, lelũnĩ mũnene wa Masakũ kũthi Wote, kauntinĩ ya Masakũ. Twĩ o maũvoonĩ makonetye kũvingũa kwa sukulu, asyai ma sukulu wa mũsingi wa AIC Kĩthimanĩ nĩmavithũkĩe ovisi wa mwalimũ mũnene sukulunĩ ũũ na kũmũlasimĩthya amatũngĩe silingi 25,000 ila eĩ anamete mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ maimũtũla mũtĩ mwalimũ kwa kwĩthĩwa ethĩĩtwe aitũmĩa ilovia ila maumasya sya maendeeo ma sukulu naĩ. Asyai aa na ala me na ũthatu mwingĩ nĩmenda silikalĩ ĩmũthamye mwalimũ ũsu kuma sukulunĩ ũsu, maiweta ta manoetw'e nĩ mĩnoo yake sukulunĩ ũsu. Ben Mũsawe na maũvoo. Hatutatishwa na mtu. Asyai aya na ala me na ũthatu mavithũkĩie ovisi wa mwalimũ mũnene sukulunĩ ũyũ na kũmũlasimĩthya amatũngĩe 25,000 ila eĩ anametya. Wakati tuliingia asubuhi, kuna wazazi ambao hawakuwa wanajua. Kuingia pale akawaitisha pesa. Sasa kukuja kustukia, 25,000 already amelipwa. Na wale wazazi tuko na rekodi yao, na wakatupatia, na wakaambia kila mtu ile pesa ambayo amelipwa. Sasa wazazi wameamua hivi, wanataka hiyo 25,000. Na wakipewa 25,000, Kasungi atoke kwa ofisi tufunge. Aende. Na ndio sababu tuliamua watoto wetu, kwa sababu hatutaki kelele na mtu, na hatutaki shida na mtu. Ukiangalia kwa ile ofisi, walimu wote wamejaa hapa. Sisi hatuna shida na walimu. Tuko na shida na head teacher peke yake. Ama ni kweli? Tuko na shida na nani? Head teacher. Ndiye tax collector wa AIC na anatumaliza. Sasa ndio tunasema ya kwamba Kasungi atupee 25,000. Akimaliza kutupatia, atoke kwa ile ofisi. Tufunge. Tukiambia Kasungi ameenda leo, watoto saa 8 wanakuja. Aya metũla mũtĩ mwalimũ ũyũ kwa kwĩtha aitũmĩa ilovia sya sukulu ũyũ naĩ vate maendeeo mekwoneka. Mwalimu wetu mkuu ametutendea mambo mabaya sana. Kama sisi wazazi tumelipa school fees, chenye yote tumepanga, hakuna kitu anaendeleza, na sisi tumemkataa kutoka leo. Vyoo vya wasichana zimeharibika, wafanyikazi wa shule wote hawalipwi, walimu wote hawana furaha na yeye, na sisi kama wazazi tumeamua leo Kasungi must go. O ĩngĩ nĩmamyenda silikalĩ kwĩsĩla nzama ya kũmaandĩka alimũ ya TSC ĩvikie na kũmũthamya mwalimũ ũyũ kwa kĩla meweta ta manoetw'e nĩke. Hii kitu tunauliza saa hii, hii pesa tunalipanga ya wazazi. Ile wazazi wamejadiliana na walimu, ndio hii pesa ilipo. Sasa hii pesa vile inatumika, ndio kuna shida. Ndio unasikia wazazi wote wako na complaint. Tulikaa hapa na madam miaka 4, na hiyo pesa tulikuwa tunalipa, vile vile tunalipa huyu, na haikuwa na shida hata yoyote. Akiulizwa kitu, anaweka hivi. Akiulizwa hii, anaenda hivi. Sasa ndio wazazi waliamua ya kwamba lazima wakuwe na malalamiko kuhusu hii pesa. Sasa wakati tulifunga shule, tulisema hiyo pesa kwanza isimame. Ndio tukifungua shule, ikiendelea wiki moja, wiki ya pili, wazazi wakuje, ndio tuongee kuhusu pesa zinaenda wapi na zinafanya kazi gani. Kitu ya kwanza, wenye wameajiriwa ni wapishi wanalia. Watchman, hii shule ina watchman analia. Hajalipwa miezi 3. Kuna mwalimu ameandikwa hapa na wazazi, hajalipwa, analia. Sasa kama wazazi wanatoa ile pesa, hii pesa tunauliza inaenda wapi? Ombi letu kama wazazi, ili mwalimu mkuu apate kuondoka. Tukishaondoka tutapata, tunarudisha watoto wetu shule, waendelee na masomo. Kĩthito kitũ kya kũneena na mwalimũ ũyũ kĩinasyaa matunda. Ĩtina wa asyai aya kwĩtha meĩ na woo nake, na vala mwalimũ ũyũ umaalũkilye sukulunĩ ũyũ e ũseseinĩ wa maovisa ma volisi. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Masukulu ma mũsingi na ala ma sekondalĩ nĩmavingũa kwa tamu wa mbee kwa masomo ma mwaka wa 2025 kwĩ ũmũnthĩ isionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Ilovi. Ateo kwa amanyĩw'a sukulunĩ wa mũsingi wa Gatoto, mũtaanĩ wa kĩsaki kya kwa Reuben, nĩmanyamaa kwa kũkosa kĩsomo kwa ĩvinda ĩasa ũmũnthĩ ĩtina wa nduuthĩ kumĩla. Nguthu ĩmwe ya asyai na amanyĩw'a ma tene sukulunĩ ũũ maitwaĩĩsya maandamano kũleana na ĩvango ya sukulu kũtw'ĩkĩthw'a wa silikalĩ kwa kũũveta mokonĩ ma ĩkundi yĩmwe yĩte ya kĩsilikalĩ, yĩla meweta ta yĩthĩĩtwe yĩũngamya sukulu ũsu kwa mbee wa myaka 30, ndeto ila syaleanwa nasyo vyũ nĩ silikalĩ na atongoi onthe asakũe kĩsionĩ kĩĩ ala me sukulunĩ ũno kũĩkĩĩthya ũũngamĩi mweũ wa silikalĩ nĩwambĩĩsya wĩa. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Kwa masaa kauta kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, kĩsomo nĩkyatambaĩka sukulunĩ ũũ wa mũsingi na junior secondary wa Gatoto kwa Reuben Embakasi ethĩwa vaa mũsyĩnĩ Ilovi. Amwe ma amanyĩw'a ma tene sukulunĩ ũũ maitwaĩĩsya maandamano vaa. Mbona tuende nje? Mbona ufukuze watu nje? Kũleana na sukulu ũũ ũithamĩwa mokonĩ ma silikalĩ. Tumekuja tunasikia ati chief ameleta sijui head teacher anakuja kuongea. Head teacher mwenye hata hatujui ametoka wapi. Tulifunga shule vizuri, tunakuja tunapatana na vitu zingine mpya. Kwa hivyo ile tunasema, Gatoto itabaki kama community school, itabaki na wale donors wamekuwa kisupport, na sisi kama alumni tutaendelea kusupport shule. What has been done was done against the committee of the school, was done against the constitution of Kenya, because wazazi hawakujulishwa hii kitu. Head teacher wa shule hakujulishwa, director hakujulishwa. Information is power. Wangeitwa, ministry iandikie shule barua officially, waambie, "Sisi tunataka kuja hapo tuchukue shule." Obvious, everything in Kenya ni ya government. Na wakitaka, hata wakati wanataka barabara, they engage, wanarudisha title deed, wana compensate, wanaenda. Maovisa ma ũseseei ala meĩvikĩte vaa mayũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo kana mayĩtĩkĩlya mũndũ o na ũmwe kũvalany'a kĩsomo kĩyĩendeea sukulunĩ ũũ, na kĩĩ kyatw'ĩka kĩwanza kya mĩsembany'o. Katĩ wa maovisa ma ũseseei na amanyĩw'a ma tene, vamwe na amwe ma atetei ma aki sya ene nthĩ ala meĩvikĩte vano. Bwana OCS, watoto waende break, it's break time. Ama wako jela saa hii? Break ni sawa. Watoto waende break. Kwa break, lakini calling them here on the assembly. Anyongo, they were coming asking me, mwalimu, where is the porridge? No. We give them porridge at 9:20. You can give this announcement in their respective classrooms. Why are they coming to me then? Sukulu ũũ ũvingũie term ũũ na moalyũku maingĩ savalĩ ĩu wĩ mokonĩ ma silikalĩ, vala yu wĩ na mwalimũ mũnene wa silikalĩ na mĩvango mĩnene ya kũthũkũmĩthya maendeeo ma kĩ-kĩsomo ma silikalĩ nene na ĩla ya kaunti nĩyĩendeeye. Sisi kama ofisi na mheshimiwa tuna support hii shule iende kwa serikali. Sasa kutoka tupate kiti, tumekuwa hakuna kitu tunaweza fanya hapa, maana pesa ya serikali haiweki mahali kwa shule private, lakini saa hii imeenda kwa public. Kwa hivyo sasa pesa ya CDF tunaweza ifanyia kazi, tunaweza weka fence, tunaweza ongeza darasa. Ile tunasema saa hii hakuna ma classes za grade 9, lakini sasa tunaweza weka pesa na tufanyie wananchi na watoto maendeleo. Na tunashukuru serikali kuingilia, kwa sababu hakuna kitu cha maana tunaweza fanya. Hata mimi kama the area MCA, tukipewa classes pale na Sakaja, tunataka zikuje kwa ground zifanye kazi, watoto wapate tap to eat, na walimu tuletewe wale qualified, na hiyo ndio tunaunga mkono. Tuliita wale walikuwa former, walikuwa wana manage hii shule December. Tulikuwa na mkutano hapa tukitaka kujadiliana na wao, tujue maoni yao, tuwaulize mapenzi yao, ni wapi tunaweza rekebisha, but walikataa kukuja. Maovisa ala manatwĩe maũngamĩe sukulu kwĩsĩla ikundi yĩĩ ya kĩsilikalĩ vamwe na ngwatanĩo ya andũ ma ngoo ya ũlau nĩmeeyĩthĩĩla vathũku ĩtina wa kũtata kwoseleela ũtongoi wa sukulu vala matiĩle mwaka mũvĩtu, vala makũĩthiw'e na kũvetangwa nza wa ũ sukulu. In fact, we were planning to do classrooms. for grade 9. And because of all this, we couldn't have made steps. If you look around, you will see the school is very bushy. I wonder where the government is when it comes to child safety. It's not about Gideon. It's not about the head teacher. It's not about the BOM chair. It's not about the management structure that is in place. It's about the fate and the future of these children who are underprivileged, who are looking for education to better their lives. Na hatujakataa shule kwenda kwa serikali, lakini twahitaji ipitie ile njia inafaa. Tuhusishwe kama wafanyikazi na administration ya shule. We need the involvement. Tunafaa kuhusishwa ndio iende na njia ile mzuri. Yu ũtongoi wa kĩsio kĩĩ nĩwathana kũtũnga masukulu maingĩ mokonĩ ma silikalĩ, vala malũmĩlĩlya kĩsio kĩĩ kĩna wingĩ wa amanyĩw'a, ateo masukulu ma silikalĩ nĩ manini vyũ na kũtuma kĩsomo kya mũsingi kĩendeea kũtambaĩka. I'm calling upon the government that take more schools, reclaim more schools so that our children in Mukuru can access the government capitation. We only have in Mukuru Reuben Ward, we only have one public school, which is RF. And with this population of almost 120,000, it cannot withstand. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu ma kũvungũa sukulu, amũika nĩmathuthw'a kwosa na ũito masomo ma kũmatetheesya maũndũnĩ ma mĩkalĩle yoo, na mũno ala maminĩte kĩlasi kya form 4. Nĩ ũkũlyo wake MCA wa Kangundo ya Katĩ, Dickson Musyoki Maundu, ũla watongoesya ĩseso ya kũnenga amũika mbee wa 100 mavalũa ma masomo ma kompyuta kũũya Kangundo, nĩ kana kwongela ũtũĩka woo maũndũnĩ kĩvathũkany'o. Ĩngĩ Maundu nĩwaweta kana ethĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũkwata mbau amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ ya kĩũkwati mũnini kũmatetheesya kwĩanĩsya ndoto syoo kĩmasomonĩ. Boni Mũtĩsya na maũvoo. MCA Dickson Maundu aineena na ũtongoesya ĩseso ya ũnenge amanyĩw'a mavalũa ma masomo ma kompyuta, amenda amũika aya kwongela maũtũĩka angĩ kĩvathũkany'o ĩũlũ wa masomo aya, kwĩthĩwa mate meanĩu kũkitana na ũmũ wa mĩkalĩle na maũndũ moo ma kĩla mũthenya. Ala mwakwata certificate na mwĩthĩiwe na ĩvuso ya kũsoma kompyuta, kaa nĩ kaũndũ kanini kala tĩmũtetheeisye. Mũikaende kwia certificates isu nthĩ. Endeea na kũmanya, na nĩtaneena na mwalimũ nĩ kana masaa ala wĩ namo manini, wĩsĩle o vau sukulu, mũendee na kũbrowse, mũendee na kũendeea na kwĩmanyĩsya ĩ kombyũta mũno. Na tĩimũkũlya nenyu asu mwasoma kombyũta, nĩ kana mwambĩĩe o kwĩmanyĩsya kwĩka tũũndũ tũngĩ, nũndũ mũnyivu wa mawĩa wĩ kw'o na wĩ kw'o na nĩ real. Kwondũ ũu, ti kwĩthwa nĩwakwata certificate ĩsu wone ta ve wĩa wĩ ũnĩ, tĩendei na kũtethya mawĩa o ala mevo ĩvindanĩ yĩĩ. Vai menenge ngelekany'o na kwĩkony'a na masomo ma kĩũvundi ala maendee na kũtangĩĩa mathayũ ma ene nthĩ ingĩ, kwĩthĩwa maikwatĩkana imanyĩsyonĩ mbingĩ sya silikalĩ ila syĩ isionĩ kĩvathũkany'o ta Matũngũlũ katĩ wa kũngĩ vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ. O tĩimũthuthya nĩ kana etha nũkwatie certificate na ndwĩ ũndũ wĩvangĩte kwĩka, again, nao silikalĩ mũnene nũleketye kĩsomo kĩkwĩtwa kya TVET kũndũ ta kũya Katine, ũkeyĩeniro kwenda kwĩka o kĩndũ kĩngĩ, course ya mũthemba ũngĩ. Kombyũta ĩsu ũsomie nĩ ũkũtetheesya wĩsĩ ĩthĩa nũtonya kũsoma. Na matukũanĩ aa nĩ kũseo, nũndũ ona kwĩna kĩsomo na ũthũkũmi wa wĩ o mũsyĩ, nũndũ wa kwĩsĩla kwa online. Kwoou kombyũta ĩno ndĩũtũtetheesya kwĩka maũndũ maingĩ. Amwe maiweta kana yĩĩ yethĩwa ĩvuso ĩseo kwĩ amũika, na ve waĩlu maendee na ĩkony'a na maũndũ ta aya, no kana kwĩvathana na mĩtuo mĩthũku na itindo itaũmatethya kwĩkwatĩa wĩa katĩ wa maũndũ angĩ. Kĩsomo kĩĩ kĩendee nĩkĩtumĩte syana syola kĩtindo kĩthũku vaa nza. Na we mũsyai wĩ vaya vakuvĩ na mũsyĩ kwaku, mwana ũilye mana kana ũnaminie form 4, nĩngũũkũlya kwa ndaĩa ũke ũnengane mwana vaa kĩlasinĩ kĩĩ, nĩkwĩtha vai kĩndũ kĩkumw'a. Na nĩngũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa mũnene witũ, nĩkwĩtha mbikĩa ya vau nũtwonetye ngelekany'o nzeo na ũtũvandĩa mbeũ nzeo syana. Na ngũlye ala angĩ tĩ namo tĩnyuvĩte maatĩĩe makinya ma mũnene witũ vaa, nĩkwĩtha eka syana matonya ũtwĩkĩa ũndũnĩ mũseo, vai ũndũ ũngĩ matonya ũtũtethya aw'o. Na meetha maendeea na kwa kũvanda mbeũ nzeo kĩsionĩ kitũ, na syana syĩtha syaendeea na kwĩyaka. Na kwondũ ũu nĩngũmũkũlya tafadhali, vatonyekana mũndelekye syana syũke kĩlasinĩ, nũndũ ve maũndũ maingĩ meũnenganwe ma kombyũta, ma catering, ma course mbingĩ. Kwondũ ũu nĩngũmũvoya asyai ala mwĩ na syana mĩsyĩnĩ, mũlekye syana syũke isome. Kũsoma nĩ mana. MCA ũũ nĩwaendeea kwathana kana nũkwĩthwa aikwata mbau amanyĩw'a onthe ala maminĩte kĩlasi kya form 4 kũkwata masomo ta aya, na ĩngĩ kũkwata mbau amanyĩw'a ala maumĩte kĩlasi kya form 4 na mate na ũtonyi wa kũmatwaa masukulu kana maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini. Nĩ ĩseso twambĩĩe o tene, na nũndũ wa ũnyivu wa syĩndũ twĩthĩĩtwe tũithi o kavola, na ũmũnthĩ nĩtavikĩa kĩlele. Twĩ na mũvea kwa Ngai. Twasomethya syana 100 sya kombyũta, na nĩsyo ii, mbaadhi yasyo twooka ũmũnthĩ kũinenga certificates. Tũitũngĩa mũvea asyai nũndũ wa kũlekya syana syũke kũsoma. Tĩasya kana ũmanyi nĩ kĩndũ kya vata, na ũmanyi ndwĩanaa na ndũthelaa. Tĩenda ũkũlya asyai, yĩla tũkwambĩĩa ĩseso yĩu yĩngĩ, mũlekye syana nĩ kana syũke tĩisomethye kombyũta. Tĩiũsomethya kombyũta nĩkwĩthĩwa nĩtaĩtwe nĩ ũndũ ũngĩ wa kwĩka, lakini tĩenda ũkwatanĩa na syana sya kĩsio kĩĩ, ala maminie form 4 na ala maminĩte tenangange mate na ũndũ wa kwĩka, nĩ kana wĩse ĩthĩa mũndũ no weethĩwa na ũndũ wa kwĩka, na nĩwauma level 1 aenda level 2 kwĩsĩla kuma kũsoma kombyũta. Tĩ o na kĩlasi kĩngĩ kĩkie mũtiani wa form 4, tĩ na syana 51, o ila tĩsomethisye again sukulu witũ wa Matetanĩ Jais Community School, tĩsomethisye syana, tĩ na syana ta 351 nĩsyĩkie kĩlasi kya kana, na tĩenda kwasya kana syana isu o nasyo mũtiani ũyuma kana ũwauma, ala mate qualify kũendeea, tĩenda ũmosa nĩ kana tĩendee o na kũmasomethya. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangundo ya Katenya nĩ Toboni Mutisya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, maũvoo asu ma Keboni Mutisya nĩmo motũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo. Ĩndĩ eka twambe kwosa mawoni ngalĩkonĩ ya namba ya 23915. Mũtongoi TV, we nũũ ũsu ũnũũkonga syana nini na nĩkĩ? Na ĩndĩ ndanatũtavya ĩsyĩtwa yake. Ve ũngĩ ũkwasya Mũtongoi TV, Kalonzo Musyoka nĩwe ũkatangĩĩa Kenya nũndũ silikalĩ ĩla yĩvo ndĩ na tei na mwene nthĩ. Eĩtwa Paul Ndei kuma ngalĩkonĩ sya Namanga. Tĩsyokethya nĩtwĩtha tĩyosa mawoni ngalĩkonĩ ya Facebook. Ndũkathi vaasa. Mĩsyĩ yĩenda kũlũlũmĩĩlw'a. Kaũntĩ ya Kitui nĩyo ĩtongoetye kwa syĩko sya kaũ wa mĩvaĩ vaa nthĩ ya Kenya. Uchumi naw'o nũsu. Kĩsomo nakyo kĩ saa 12. Maya Ngai mũũrĩte. Ũtongoi wĩenda kavilũ. Huko 2027 ni Mungu na wananchi. Avai maũndũ aa menda kũneenanĩw'a. Ĩvinda yĩla twĩ nayo, no lasima vethe ve na ũĩ. Marriage, it's how you make it. Ũtongoi witũ wĩ na makũlyo maingĩ, na waema ũseũvw'a na kũshũlũkĩlĩwa mĩtũkĩ. Vaĩle ĩthĩwa ngwatanĩo nzeo mũno katĩkatĩ wa mwalimũ na mũsyai. Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũneenanie kĩla wa kelĩ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Wĩ nakwa Veronica Syombua Willy. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least, nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩwĩsĩ kana mũsyĩ wa Masakũ nĩw'o waĩ mũsyĩ wa mbee kwakwa nthĩnĩ wa nthĩ itũ ya Kenya? Mũsyĩ wa Masakũ wambĩĩe mwakanĩ wa 1888, mũkoloni wa mbee aitambũka mũsyĩnĩ ũũ mwakanĩ wa 1894. Ĩsyĩtwa ya Masakũ yaumaniwe na kivũ ũmwe ũla wekalaa kĩĩma kĩmwe. Mwakanĩ wa 1892, Masakũ yaĩ na maovisi ma akoloni, na Mũkamba ndaaendeew'a o na vanini. Mũsyĩ wa Masakũ nĩw'o waĩ ũtw'ĩke capital city, kana mũsyĩ mũnene wa nthĩ ya Kenya. Ĩndĩ ĩtina wa kũtilwa nĩ waki wa railway ĩla yaakĩtwe kuma nthĩ ya Uganda yesĩla mũsyĩnĩ wa Ilovi yati. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Archbishop wa kanisa wa ABC vaa Kenya, Doctor Timothy Ndambuki, nĩwamatũla mũtĩ ateti kwa kwĩthĩwa malikĩtye siasa ũndũnĩ ũyũ wa amũika kũteka Wanyala nĩ andũ matesĩkanĩe. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Wote, Archbishop Ndambuki nũumanĩa syĩko ithi kũu aimyenda silikalĩ ĩmanthe ũndũ siũminwa. Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Archbishop wa makanisa ma ABC vaa Kenya, Timothy Ndambuki, aweta kana ũndũ ũũ ti wa kũvũĩwa ngũĩ, na kĩtuminĩ kĩu, anasiasa nĩmaĩlĩte kũekana na ngavano ila maendeesye kũu itaanĩ, nũndũ kĩĩ kĩendeea na kunĩĩa ngũ maũndũ ma ũkabila vaa Kenya. Ni jambo mbaya kwa sababu linaendelea kudhoofisha demokrasia yetu ya Kenya. Na jambo hilo tungeomba wajumbe na serikali waweze kuangalia kwa makini sana, na ni kama tumeanza kuleta mchezo katika jambo hili, kwa sababu wanasiasa wakikutana mahali wanaanza kulaumiana, "Wewe ndiye ulifanya hii, wewe ndiye unafanya hii." Na hii pia inaonyesha wameendelea kuchangia mambo ya kufufua ukabila. Sasa ukabila Kenya umeenda juu sana. Nepotism inaendelea juu sana kwa sababu ule mlengo tumechukua wa kikabila ni mlengo mbaya, na siasa zikiwa hivyo za kikabila zitaharibu nchi hii. O ta ũu, Doctor Timothy Ndambuki nĩwendaa silikalĩ ĩvunzye ikundi ila itonya ĩthwa iitũmĩka kũmateka nyala ene nthĩ, na o ta ũu amenda ene nthĩ namo, na mũno mũno amũika ma Gen Z, maĩkĩĩthye kana mainatũmĩa naĩ ũthasyo ũla manetwe nĩ katiba. Tuache kufuata mitindo ya hapo zamani, kwa sababu tangia wakati wa Kenyatta kulikuwa na ngoroko, wakati wa Moi kulikuwa na kwekwe. Hizo squads zote zilikuwa za kulinda uhuru, yani utawala, za kulinda utawala, na zikaja flying squad. Sasa hatujui ni gani ingine inaibuka. Kwa hivyo, hizo pia zilikuwa kwa sababu ya kulinda wakati ambapo taifa linaonekana linaendelea kuwa na utengano, na hasa sana siasa zikienda mlengo wa extremes kama vile tunavyoona. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee, amũika atano ala nĩ Kibet Bull, Bernard Kavuli, Peter Muteti, Ronnie Kiplangat na Billy Mwangi, ala matekiwe nyara mwainĩ wa 12 mwakanĩ mũvĩtu, nĩmakwatĩkanie me thayũ. Kavuli na ũla wakũmbiwe e ngalĩkonĩ sya Ngong akwatĩkanie Kitale, Ronnie akwatĩkana kauntinĩ ya Masakũ, Muteti nake akwatĩkana katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi, vala nake Mwangi wetwa kana ũkwatĩkanie kana wetwe mũsyĩ kwoo ngalĩkonĩ sya Embu kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Amũika angĩ ala matekiwe nyara na matanamba ũkwatĩkana nĩ mwana-a-inyia wa Ronnie, kana nĩ ũla mũsoli wa mavisa ma mũtandaonĩ kana wĩsĩkĩe ta cartoonist, na Steve Mbisi. Kavindanĩ kau, mũyumbe wa Manyata Gitonga Mukunji aineena kavindanĩ kala ũthokeie Billy Mwangi sivitalĩnĩ, nĩwaendeea kumanĩa syĩko sya ene nthĩ kwa ayumanĩa ndeto sya amwe ma atongoi silikalĩnĩ ala meũweta kana amũika nĩmo mekwĩteka nyara. Kwanza ni kushtumu with all the strongest words possible the abduction, the abductors, and anybody engaged in this shenanigan of kidnapping our son. Preliminary report is that the young man is traumatized, seriously traumatized, and he has been whipped, amepigwa vita, na pia amekuwa kwa room ambayo iko na giza. So the young man, when tulikuwa nakula Christmas, yeye alikuwa mahali ambapo hawezi jua mahali yupo. Na I want to say that hata kama tumepata Billy, and this one I'm saying as a lawmaker, let Billy be the last person to go through the ordeal that he has gone through. Let the parents of Billy Mwangi be the last people to go through that ordeal. Na mimi, I want to take this opportunity to say we are even going to look at how we can change our laws to ensure if such a thing happens, the government first stops, because one of us is all of us. Na nirudie mahali nilisema ya kwamba that the law is very clear on how mtu yoyote amekosea anafaa kufanyiwa. And kwa sababu Billy has not been charged, ni kumaanisha hawa watu walikuwa wanataka kututia uoga, kutuweka baridi. But I want to promise them that badala ya kutuweka uoga, mumetutia nguvu. Nimeona people like Oscar Sudi wakisema they would have done even worse. And I want to ask my brother Oscar Sudi, na nimeona vizuri sana, he is very close to the president. First of all, kukua karibu na rais ni kitu ya kuheshimu, ni kitu ya kuhakikisha unaiweka in a way that unajua uko karibu na mkubwa wa nchi yote ya Kenya. You cannot be speaking despicable language ya kufanya mzazi yoyote, Mkenya yoyote asikie kama ako katika jela ama ako ile level ya kusema imprisonment. I want to condemn your words. Na niseme, Rais, avoid such people near you if you love the people of Kenya. Avoid the people who are making Kenyans feel hurt, who are making Kenyans feel helpless. Tũisonga na mbee, mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwaelesya kana kwaĩlye ũkwati wa nthĩ kwĩlingana na matambya ala mosetwe ma kwongela lato kana value addition kwa syĩndũ na kũthanthangw'a kwa kũndũ kũla siseũvĩaw'a kw'onthe. Nĩwaelesya kana silikalĩ nĩkwambĩĩa kambunĩ wa Kenya Leather Industrial Park ngalĩkonĩ sya Kĩnanie kauntinĩ ya Masakũ ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũkwati na kwongeleela ilovi ila syũmbanaw'a kĩla mwaka kambunĩnĩ ũũ kuma ila syũmbanĩtw'e mbilioni 15 nginya mbilioni 175, na ĩngĩ kwongeleelwa mawĩa kuma athũkũmi 17,000 kũvikĩa athũkũmi 100,000. Ken Mũlinge na maũvoo. Kwĩana kwa kwongela bidhaa lato vamwe na kwĩana kwa makambuni ma kũseũvya bidhaa ii nĩ kĩtina kĩnene kya kũendeea kwaĩla kwa ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Ti ndeto syakwa ĩndĩ nĩ sya mũnini wa President Professor Kithure Kindiki kavindanĩ kala watongoesye sasa wa kũthũima ũendeeu wa kambuni wa kwongela lato wa ithuma kĩsionĩ kya Kĩnanie kauntinĩ ya Machakos. Tambĩlĩlya kwona mũvea wa maũndũ ma ithuma wongela ũkwati kuma bilioni 15 mbikĩa bilioni 175. Na ĩngĩ myanamo kwongeleka kuma 17,000 mbikĩa 100,000. Ili kubadilisha idara ya ufugaji na kuongeza pesa katika mifuko ya wananchi, tutatengeneza kiwanda ya kutengeneza ngozi, ile ngozi ambayo inatokana na mifugo wetu. Hiyo ngozi itakuwa inaletwa hapa, na ikiletwa hapa itakuwa inafanyiwa utaratibu ili iweze kubadilishwa ikuwe vifaa kama viatu, mishipi na hata begi za kubebea bidhaa. Mradi huu ukikamilika, utaongeza nafasi za kazi kwa vijana wetu, ili wale ambao wanahusika katika idara hii ya mambo ya ngozi na viwanda vinavyohusu ngozi, nafasi za kazi zitaongezeka kutoka 17,000 kwa sasa mpaka 100,000. Nĩ kavindanĩ kau vala Kindiki waumbũla kũvikĩa vau vandũ va kũthesya kĩw'ũ kĩ kĩko kĩla kĩkaumanawa na kambuni ũũ wa ithuma nũminĩte kũthela. Vandũ vala ũngĩ ve ũtetheesya kũthesya kĩko kĩla kyumanawa na kambuni ingĩ sya EPZ ila syĩ lelũnĩ wa Mombasa Road na kĩsionĩ kya Athi River kauntinĩ ĩĩ ya Machakos. We can compete effectively in the beef business, and we have enough cattle to supply the demand for beef in Kenya and also the international beef market. Secondly, these statistics prove that if we are able to adjust the production and marketing of the hides and skins of our cattle, we can inject fresh resources into our economy. That is why in the Kenya Kwanza plan, we propose to transform within the livestock sector, the leather industry, to make it achieve two things. One, to ensure that the leather industry is able to inject 120 billion shillings into the economy by 2027, up from the current 15 billion shillings annually. Kũvikĩa vau myako ĩlĩ yĩ mwanya kana warehouses sya kwamba kũthia ikonde sya nyamũ na ingĩ ilĩ sya kũseũvya ithuma kumana na ikonde ii niminĩte kũthela vamwe na kĩw'ũ na sitima. Vala mawalany'o ma kũtwaa maũndũ wa kũendeesya kambuni ũũ maendee kũkatĩĩwa kũendany'a na ĩvinda ĩla ĩnanganĩtwe mũlati ũũ kũthela. Tuko na mpango wa kuhakikisha ya kwamba tutaongeza ile mapato ambayo yanatokana na mifugo na hiyo sekta ya ngozi kutoka shilingi bilioni 15 kwa mwaka hivi sasa mpaka bilioni 120 bilioni. Minista wa mawĩthyũlũlũko na ũla ĩngĩ ũkwatĩĩe ta minista mũvĩanĩ wa ũĩmi na ũĩthya wa indo Aden Duale vamwe na mũandĩki mũvĩanĩ ũsu Jonathan Mweke katĩ wa atongoi angĩ nĩmo meandamanĩte na Profesa Kindiki. Vala President William Ruto wanenganĩte mũlati ũũ kũthela kũvikĩa matukũ 31 ma mwei wa katatũ mwakanĩ ũũ. His Excellency the President directed that this facility be ready by 31st of March this year. We are trying our best, the various state departments, and ministries, because there is a Ministry of Agriculture and Livestock Development, but also the Ministry of Investment, Promotion, Trade and Industry, and we are working hard to make sure that we deliver. Ĩlivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Maũvoo asu make Ken Mũlinge nĩmo motũtwaa nthĩnĩ wa ũthũmũo ngalĩkonĩ ya 23915. Mũndũ Joshua Mũtũa Mũsaũ Mũoka aĩtye, Mũtongoi TV, maũndũ nĩ maseo, Yesũ e kĩvĩlanĩ. Nĩ woni wake, ĩndĩ twamba kwosa ũthũmũo nĩtũsyokethetye. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kyaku itweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa kĩkomba, ngai ngaũa mboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona eng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna wa ivavai wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma? Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyũmba. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, Ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo. Wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kavindanĩ kaa ka Christmas, ĩkwatĩe Zuku yaku kwa thooa wa kwĩkya na ĩũlũ. Thooa decoder ya Zuku Satellite kwa silingi 1999, na full kit ya Zuku kwa silingi 2699. Kwa ũla ũkũthooa Zuku ĩvinda ya mbee, twĩkũnenga Zuku Premium free na ũikwata signal kĩla vandũ Kenya yonthe. Twĩna packages mbũthũ kwa mũvuko waku. Wĩna silingi 499, wĩĩkwatĩa Zuku Smart. Kwa ũla wĩna silingi 600, wĩĩkwatĩa Zuku Smart Plus. Ũla wĩna 1150, wĩĩkwata Asian Channels, na ũla wĩna 1549, wĩĩkwata Zuku Premium. Ĩyonee sports, documentaries, Swahili drama, series, na ĩyonea series kwa wingĩ. Ndũkolwe twĩna Mũtongoi TV channel 36 na Weru TV channel 39. Tũtembelee kwa dealer ũla wĩ vakuvĩ naku. Wĩtũkwatye kwĩsĩla simũ 0205200025, kana kwa website www.zuku.co.ke. Only on Zuku. Nĩ kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya maũvoo. Mbunge ya Kitui ĩtongoew'e nĩ Spika Kinengo Katisya nĩyakwata mbau ũneeni wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, vala wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũmũkũlya Mũsumbĩ William Ruto aĩkĩĩthye nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC nĩyeethĩwa vo mbee wa mwei wa katatũ mwakanĩ ũũ wa 2025 ũtavikĩte. Ũtee na ũu, Kalonzo atongoesye mĩatĩanĩo vaa nthĩ ya Kenya kĩthitonĩ kya kũsukumĩĩa nzama ĩĩ kũseũvw'a. Kinengo nũwetie ĩĩ ta nzama ya vata mũno vala ũkwatiwe mbau nĩ MCA wa Tharaka, Muthengi Ndangara, aiweta kethwa nzama ĩĩ yĩvo, wĩthĩwa atongoi mena vinya wa kũsukumĩĩa kaunti ya Mwingĩ kwĩanana na watho wake Mũsumbĩ William Ruto ĩvindanĩ yĩla weekũnĩaa maleve ũsakũaninĩ mũvĩtu wa 2022. Lina Mũsangi ena maũvoo. Oneenea kyathĩnĩ kĩmwe wodinĩ ya Kĩvaũnĩ Mwingĩ ya Katĩ, spika wa Kitui Kevin Kinengo nũwetie ũmwe katĩ wa thĩna ũla wĩkũmbĩlĩte kũseũvw'a kwa nzama ĩĩ ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ta wothothetwe nĩ mũtongoesya wa mbaĩ ya Nzaũnĩ vaa Kenya Kyalo Mũli, ĩtina wa ũthakie ĩkoani kotinĩ, o ta ũndũ Kinengo ũkũelesya. Nĩtwĩsĩ kana thĩna w'onthe wa IEBC, ũla w'onthe wĩ vaa ũikũna IEBC ĩtaseũvw'a, nĩ mũndũ ũmwe etawa Kyalo wa Mũli. Kava ngaweta ũkweli, nĩwatwaie makoani kotinĩ, athi asikata kĩama kya Wiper na asikata Azimio kana we alike katika panel ya IEBC ya kũsakũa makomishona. Mwanya ũsu watengetwe kwa opposition. Na Azimio yasya Wiper ma front mũndũ ũla kwĩtha katika mwanya ũsu. Na kĩla mendie ũsakũaninĩ wa ũla mũndũ wa kũrepresent Azimio kwa that panel, ũla ũkola wakũniwe twĩwĩsĩ. Na ethĩa Kyalo Mũli nĩnamwĩthukĩĩsye mũthenya wa Christmas, akwasya we nũlikie serikalini. Kweli akaakilisha Azimio opposition katika IEBC ata, na mwanya ũsu nĩ wa mũndũ wa opposition, nake anaisye nũlikie serikalini. Atongoi aa nĩmeũweta nzama ĩĩ ta yaĩle kwĩthwa vo no kenda kaunti ya Mwingĩ yoneke kwĩanana na mawatho make kavindanĩ kala Mũsumbĩ William Ruto weekũnĩaa maleve. Kalonzo Musyoka ambaye ni kiongozi wetu ameteta sana akisema IEBC iweze kuundwa. Na sisi kama viongozi wote tunakubaliana kwamba IEBC lazima itengenezwe. Si ni nyinyi mnataka IEBC iwepo? Kuna viongozi wengi tayari wametoka kwa viti na hawezi kuchaguliwa tena, hakuna mambo inafanyika. Na kwa hivyo kama party leader wetu tunasema IEBC lazima ifanyike na lazima ikuwepo. Ndiposa IEBC iweze kufanya borderless delimitation. Ndiposa Mwingi County iweze kuwa county. County ya Mwingi lazima ikuwepo. Ama namna gani? Rais Ruto akiomba kura alisema ataleta county ya Mwingi. Mwingi ikuwe county. Na sasa miaka inaendelea kuisha, naangalia jua tayari linaenda kutua. Watu wa Mwingi, mnataka Ruto atuletee ile kaunti ya Mwingi ama asituletee? Vijana wa Mwingi, mnataka kaunti ikuwepo ya Mwingi ama isikuwepo? Manake hii kaunti ya Kitui ni kubwa sana, ni kubwa sana. Na vile vile constituency kama yangu ya Mwingi North constituency iweze kukatwa mara mbili. Manake sisi wa Tharaka tumekuwa tumedhulumiwa sana upande huu, tupatiwe constituency yetu. Ama namna gani? Ama hamtaki wa Tharaka wapewe constituency pia Mwingi hapa? Nĩ vala Kevin Kinengo wakũlya Kalonzo Musyoka nĩwendae ũweta aketha mũsitalĩnĩ wa mbee kũmũtetea mũtongoi ũũ wa kyama kĩĩ kya Wiper. Kũu nĩngũkũlya Kyalo wa Muli aũngamaa ũspika na asindana nake na amũsinda. Ndakanzie kwona ta avikie kĩwango kya party leader wakwa, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nĩ kana keyo kĩsiasa. Na nũseo Kyalo wa Muli nyie ngwenda kũtavya ano, aninge Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka ndaĩa. Nĩkwĩsa kwĩtha kũu kwitũ Kitui, nũseo tũweta ũkweli. Kwĩ andũ mainie kũtũmĩka kwanzĩa kũvũa atongoi maitũ. Nyie nĩ mwanachama wa Wiper na ngaũngama na ĩvĩndĩ ya ng'ongo kũkitĩa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka anĩkwe ndaĩa. Kũu IEBC yũngamĩtwe nĩ mũndũ ũmwe akwenda kwĩendea kũlika silikalĩnĩ, enda kũlika silikalĩnĩ alike weka. Ndakanzie kũlika silikalĩnĩ ĩsyĩtwa ya Kamba. Ona kwa kwaja atwĩkie ngapatu wa mbaĩ ya Nzaũnĩ. Vaa ve Anzaũnĩ maingĩ me vano. Kweli ũsu nĩmwĩsĩ? Kũtũmĩle patron wenyu. Endie akũna ũkola wake eĩta patron. Na ve mũndũ amũliva. Itũmũkũe na ndaĩa syonthe wĩse kwĩthĩa mwanake ũsu nakanw'e. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee, ũla ovisa wa IEBC ũnowaiwe mũsyĩnĩ kwake ngalĩkonĩ sya Utange, kauntinĩ ya Mombasa, nĩwathikwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nzama ya kũũngamĩa ũsakũani na mĩvaka IEBC ĩyũmbanĩa vanene kũawa kwa Aisha Abubakar, vala makũlya maovisa ma ũsesei kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa kĩkw'ũ kyake. Ũnũ wĩ ũvyoo mũsyĩ na andũ ma mũsyĩ nĩmakũlya aki ya kĩkw'ũ kĩĩ na kĩla kĩĩ kya nyamũ ĩvikie kũkwatĩkana. Aisha anowaiwe ĩtina wa kũvithũkĩwa mũsyĩ kwake nĩ ing'endilĩ ilĩ ila ineyovete na mĩio mbai ya kaũ na ila inomĩisye mwana wake na ũla wendee ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Mombasa. Angelina Musee na maũvoo. Nzama ya IEBC nĩyũmbanĩa vanene kĩkw'ũ kya ovisaa ũũ na ũla ũnaĩ ovisaa wa nzama ĩĩ kauntinĩ ya Kilifi, na ũla ũnauaiwe kĩokonĩ kya mũthenyanĩ wa ĩyoo ĩtina wa kũvithũkĩwa nĩ ing'endilĩ ilĩ na ila ineyovete na mĩio mbai. Nzama ĩĩ yu nĩyakũlya maovisaa ma ũsesei kũkalata ũkunĩkĩli wa kĩko kĩĩ nĩ kana ala makonetw'e na kĩkw'ũ kya Aisha Abubakar mavikĩĩe kwosewa matambya ma kĩ-mĩao. Serikali ndo tutawachia wao ndo wanafanya shughuli yote, na kama serikali wao ndo watahakikisha aliyefanya kitendo kama hichi cha dhuluma, maanake si wizi wa kawaida uliotokea, ni wizi ambao ulichanganyikana na mauaji ambao ilikuwa imepangwa. Nia ilikuwa si wizi, nia ilikuwa ni mauaji. Na takwimu ama taswira ya Kisauni vile kumekuwa na high increase of crime in the society, na hii imeweza kujidhihirisha sana kwamba security in Kisauni needs to be uplifted. Hatutakubali wamama ama mtu kufa kiholela holela. Aisha na ũla wathikwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ anavithũkĩiwe na kũtemangwa mũtwe vala ũnatiwe nĩ thayũ asembetwe sivitalĩnĩ na mwanae wa myaka 18, na ũla ũnaumĩisw'e kavindanĩ kala ũnavikĩte kwovosya inyake, na ũla ũendee na kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũmwe vaa kauntinĩ ya Mombasa. Usalama lazima wahakikishe kwamba wale waliotenda kitendo hichi wamepatikana, kwa sababu wakikosa kufanya hivyo, inaonekana hii hali itaendelea. Kisauni ilianza kuwa nzuri, sasa imebadilika, imeanza kuwa tena mbaya. Kwa hivyo ni lazima vitengo vyote vya usalama, ujasusi, za upelelezi, polisi wa kawaida, lazima waje hapa, ujasusi waangalie network gani zilikuwa hapa wakati wa usiku huo. Ningeomba bunge la kitaifa, kwa sababu this lady was a high ranking member of the IEBC. Kama hawa viongozi wenye tunapigiwa kura, tunapewa ulinzi wa kutulinda kwa miaka 5, itakuwaje hawa wanaogawanya mkate hawana ulinzi wowote? Andũ ma mũsyĩ nĩmekalĩe silikalĩ kwĩkĩa ũkunĩkĩli nĩ kana kũmanyĩka kwa ala manamũaie mwaitũ ũũ nĩ kana mavikĩe kũkwata aki, vala mawete kana kĩkw'ũ kya mwendwa woo kĩnaĩ kya woo mwingĩ mũno. Information received is that the people who actually broke into the place and stole, they stole a couple of things, including official tools that are being used and documents. So we cannot rule out that probably there is something to do with that. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Amũika kuma Ũamani kũũye Matungulu kaundinĩ ya Masakũ nĩmatwaĩĩsye mũsako wa kũsyĩmana na ũthoosya na ũtandĩthya wa nzovi mbatane mũthemba wa chang'aa na kangara ngumonĩ sya ũsĩ wa Athi na mawĩthyũlũlũko mayo ngalĩkonĩ ya Thika East. Aa kwa vamwe nĩmaweta kana mayĩsa kwĩtĩkĩla ona vanini kĩsio kĩĩ kũendeea kwanangwa nĩ ũthoosya wa nzovi mbatane, kĩndũ kĩla kĩtũngĩte kĩsio kĩĩ kyoo na ĩtina. Boni Mũtĩsye na maũvoo. Walisema haitakwisha. Ona sasa imekwisha. Kwĩanana na amũika aya nĩ kana ũui na ũthoosya wa chang'aa nĩwĩkathĩĩa mũno ngumo sya ũsĩ wa Athi kũya Kĩboko Matungulu ya ĩũlũ, mailasimĩka kwosa ĩtambya na kũtwaĩĩsya mũsako mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kũkuthwa ala mauaa kana kũthoosya nzovi ĩno. Nĩtũnonie nũseo ithyĩ ta amũika twombana na twakomana vaa Ũamani Market, na ũmũnthĩ kwakya saa 4 nĩtwookie twathi Athi nũndũ wa shughuli ĩĩ ya chang'aa. Ĩla tũvikie ku nĩtwonie ala mauaa chang'aa, tweethĩa no wanarika wenzetu nĩmasembie maaya mũingo ũyũ ũngĩ wa Ngũliba, lakini twavika vau nthĩnĩ kĩthamanĩ, twoosa mĩio ĩla matũmĩaa kũkua chang'aa, nayo mĩtũngi na matangi ala mauaa mo, nĩtwanangany'a na nĩtwalea chang'aa, na ve o kamashini bado kala ketawa condenser, kala kaindawa vu kĩw'ũnĩ. Nĩtwoosa twĩ nako vaa ovisinĩ wa sub chief. Kĩla tũũkũlya ithyĩ ta twĩ wanarika, kĩla tũũkũlya ta twĩ wanarika, twĩkũlya silikalĩ tũkwatane vamwe nĩ kenda tũmine chang'aa kũũ Ũamani. Aa nĩmaelesya ũthatu woo kwĩthĩwa ũthoosya na ũui wa nzovi ĩno wekala kĩsionĩ kĩĩ matukũ maingĩ. Vatosa matambya metu kwa ala matwaĩasya syĩko ta ithi na kwananga kĩsio kĩĩ. Vaa mbee witũ nĩ andũ ma mũika ala twĩ na woo mwingĩ nũndũ wa chang'aa. Chang'aa kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩtaathela, twasyaiwe ĩtethya asyai maitũ mainyw'a, na bado no kĩendee na kũua. Tyendaa tĩandamanĩte tũkwate solution kana tĩmanye kyo kĩtonya ũthela ata. Nĩtũtatĩte mũno tũkatũmĩa silikalĩ, ma chief, assistant chief, lakini andũ asu makwatwa maendaa makalekw'a makasyoka o kũu. Na asikalĩ no twonaa maivĩtaa mota makai makanewa kĩla manengawa na maisyoka. Wĩ ũkũlyo wakwa, andũ ma kĩsio tũkwatane ithyonthe, tweke ũlya ile syana inini syanangĩke. Tũkwatane moko ithyonthe, tũseũvye kĩsio kya Ũamani. Wia woo mũnene nĩ kwĩthĩwa amũika aingĩ maendee na kwasya ũnĩ woo ala malikĩte ũthoosyanĩ na ũnyw'inĩ wa nzovi ĩno mbatane, maiweta kana maesa ĩtĩkĩlwa na vanini kwona mũika ũendee na kwaa kana kĩsio kĩĩ kwanangĩka kumana na ũthoosya wa nzovi ĩno. See, the group here is Uamani youth, both the juniors and the seniors, and we are very angry to be here just because of the things that are happening in the area, causing a lot of illiteracy in this area, causing a lot of bad things in this area, including this chang'aa. We are calling up the government to come and help us rescue the young ones you can see here. They are carrying these papers because they are aware of this chang'aa. Government, come and rescue our children. We don't have graduates in this area. Government, we ask you to come and rescue our children. Rescue our young generations. Rescue, rescue, rescue! Yu maendaa ngalĩkonĩ ya silikalĩ makwate mbau kũkitana na nzovi ĩno, nĩmaweta kana ĩtambya yĩĩ maiyĩka na maitwaĩsya kwĩatĩanĩsyo no kana nzovi ĩno ĩthele kĩsionĩ kĩĩ. Na twĩ na woo mũno kana ta wanarika kwona syĩndũ ithi siendee kwĩ ũndũ andũ maĩlĩte kũsyũkita. So nĩtũũthũkũma kw'oko kwa kw'oko na mũndũ yonthe, ketha nĩ government official, ala me ready tũmakwatĩĩe, tũmine kũtewa kwa chang'aa. Ndivika vu ndimũshukuru sana anarika onthe kwa kũkwatana kw'oko na kwasya bado nĩ mwanzĩo, na savalĩ ya vaasa yanzĩaa kyaũ? Na ĩtambya yĩmwe nĩ step ya mbee na ĩtũkĩte. Ĩĩ, kĩsionĩ kĩĩ kitũ chang'aa kĩsĩtwe ta kĩndũ kĩtathela, lakini nenda ũlilikany'a andũ onthe ma kĩsio kana o na Mbivilianĩ ve ũla ũkũta wetawa ũkũta wa Yeriko, ũyaavalũka ĩta ya mbee. Kwoou ĩtwambĩĩsye ĩtambya ya mbee, ĩtwendaa ĩtambya ya kelĩ, ĩtambya ya katatũ, ya kana, ya katano, ya thanthatũ, na ya mũonza, nũndũ chang'aa kĩĩ nĩ challenge nene mũno. Twĩ na andũ ma ĩika yitũ, nomo meũkĩua, na nomo atumizi ala anene. Na nĩtwĩsĩ ndĩthya tũtena. Kwoou ĩkyo twosete ĩtambya yĩĩ, tũsũvĩe mabrother aitũ na masista maitũ. Kĩĩ kĩvo twĩkũlya silikalĩ, ũtongoi kwĩsĩla kwa chief, assistant chief onthe, tũkwatane kw'oko, o andũ ma kĩsio, asyai maitũ, matũkwate kw'oko wĩthĩle tũkita na kĩndũ kĩĩ, na kĩĩ tũũmatha nĩ kana moka tũkwatane kw'oko ĩtũũtembea ĩmwe. Kuma Mwamanĩ, Kĩvoko Matũngũlũ ya ĩũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Inanuka vibaya. Hizo ni dawa za mochari hizo. President William Ruto nĩwauma nthĩ ya Kenya kũthi Accra, Ghana, kyathĩnĩ kĩ mwanya kya mũsumbĩ wa nthĩ ĩsu, John Dramani Mahama. Kĩĩ kĩũka ĩtina wake kũthokw'a nĩ mũsumbĩ ũsu ĩvindanĩ yĩla waĩ vaa nthĩ ya Kenya mwakanĩ mũvĩtu wa mwei wa 12, matukũ 29. Mũneeni wa State House Hussein Mohamed nĩwaelesya kana President Ruto avangĩtwe kũtwaĩĩsya ũneenany'a na asumbĩ angĩ na silikalĩ kĩvathũkany'o. Ũneenany'a ũũ wĩwetwa ta wolotete kwĩkĩa vinya ngwatanĩo maũndũnĩ kĩvathũkany'o ta ũtandĩthya, mwaki, mauta, ũtumi wa ngũa, ũĩmi na ngwatanĩo sya kĩ-nthĩ. Ruto ĩngĩ nũkwĩkwatĩw'a kwonany'a mawalyũku ma AU na kũtũnga mũvea nũndũ wa kwona ndongoi ya ODM yĩikwatwa mbau nĩ nthĩ ya Ghana.